Maats, kom ons kyk hoe vinnig julle elke woordjie kan lees. Herhaal na my. Ons. Daar. Wil. Haar. Hom. Hulle. Julle. Gaan. Bly. Kom. Omdat. Want. Waar. Baie. Amper. Hoor. Sien. So. Loop. Vra. Voor. Wat? Wie? Hoe? Goed maats, lees nou op jou eie, lees vinniger. Ai maats, julle lees pragtig. Ek is so trots op julle. Thank you for watching. Dankie dat julle gekyk het. Please don't forget to like, share and subscribe. Until next time, take care.